Sha nampunguze. Namrazange mtala. Ah, na buli wanu wahima upvo barazani, vumbua. Buli wandru washe wandji. Ule wa wandji. Namdjie. Namdjie nu, yo, namdjie. Ubuye, ubuye, nzi ya mama. Namdjie, namdjie. Ndo uhima, mbebe djuhu, ndo so pareni. Namba uso hule kamu. Pareni. Wandru za. Ayi, ha, wandru za de wandjia. Siveni msishiba. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. قد قامت الخير، قد قامت الخير. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. ادخلوها بسلام. بسم الله. Djo dahoni unu ha kheri, inshallah taala, biidhnillahi karim. Kwezi. Micro ikisifanya hazi. Watukufu wa dunia, ramrani holo, mwabisanga uza uzade, hahudja mkentsi mrilindie, tusana salam, djamanda la hishma. Rabbil Alamina yanika malaika mema. Wadje wamwelesheni ho dahoni hunu. Na humwambiani sinina baada sinina, salama, salama ya musalimu salama. Kwezi watukufu. Amma kabla ya pia kwezi wa dunia. Namunruhusu nikaribise wa Nurul Inni wa Shihoni ya Djunda Mawe. Madjisa mauwa na leso kamithili lulu'il maknun. Wadje wapvwezi gele heli ziko upvulwa. Wazine le debe heli liko uzinwa. Baye mpishi ya mbahuli wake djere mabwe dju ya hawa ya dangu hayareshwa pangadju. Wo wavua za mda. Djalilu hawalimia. Samiu lillah hawanike mbeu. Wawala leo ngwavune hindru wateshe bani hawo. Kwezi watukufu. Ngaridjuwa undrondrondro kwezi. Uka watukufu wa madanyi. Nurelwa salamu ni mfaume wake Bataruma. Haubo mdru mdruhazi wa tarehi. Udjuo hadisi djana na kume na mwijaza mbaye tambwe. Na mongo mitsanu na ndradaru za usufu mdjoni. Baheka wa wahudhuriha kwezi. Nurelwa salamu ni mtrengweni ya shamfa wa ulime. Uko ura salamu heli iko hurelwa bo mko hidjibu heli iko udjibulwa. Amma upande wa hangu kwezi. Ngamu mioni. Nimrene salamu bali mwamini mrene salamu ifano nami. Ba salamu kekosa wahwira sha inu salamu irelwa wadjuwao. Amma kwezi. Eka tsende bahari sita idebe. Wandru nswamihi. Ba bahari kena mwekevu niyo. Ko mna djendzi wa bahari, ko uyendo nali haidwa so, ba hata bwana msakasa mamengo ya bahari, yalo wentso de mizi shenda, na kundwa zenu wafungu. Yapvo mwandzo nimwambieni kwezi, kamuru dunia, hanywa kadja hana tamvu, manyu mendji kazi ya kaulu, kaulu kalika ya mndru, weka ilo uka ya mndru, djumadi madi mwinyi mbambani na hetsa kadja djorongwa kitembe, hata wa hambu wa mludje. Ayuha sada wa sadatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watukufu, hau wakala, wo handuza, wo watsundziwa no wahafa. Marenga fumba nao dja mnasaru mawambe. Wenyi masudja kume na maili maha mitsonde na mvua, na upepvo wehira na randu zerema na miguguma ya ihawe vuka wesa pvontsi misho waroshea. Ikao, wo watsundziwa no wahafa djundula no walo na muo. Watrende wa kwezi. Ni Ahamada Mdauhoma, Mze Mmadi Tajiri, Saidu Mbamba Uma, Musa Hazi Twabibu, Usufa Mmadi, Ali Mjasiri, Mze Mmadi Lhaji, ikao woyi, yazaya mdzadze wa bibi harusi. Baada wao kwezi wakaulawa, kwadjafanyiha dje mna tungu parwa irubwi, hau kudjundaru, hau kandzi bwana maruku wao kwadjahananga. Sha pvo wakahulawa, warantsi, owahima ndro dje masihakira, dje malisakira, wonda wala wenyi ngalawa za badjo mba kazilisa nkotso ndze dja ikodju kazilendze kwezi wa dunia. Wo warantsi, Twaibu Amadi. Ikao Twaibu Amadi woyi, eka rivumbila masihu. Shungu kashi mzia henda, ko wadiri wa mumzia honda mbwani. Dode mndru ko pasha nsado zina bahari ye zina zina enda zaini kwezi wa dunia. Harantsi Ibrahim Mbaye, ministre. Ikao woyi kwezi bwa dunia ngarizijua ndo ndo kwezi bwa dunia. Ukawe ikawambisa ya rubuza. Shesimi ya shiharaye uhamise kwa za mlezi. Asi djantsi dawe hashiruhuwa. Ngapvo Ali Saidu. Ikao Ali Saidu woyi. Badi ngamtsesheo wala maivi wana ndjema. Wamba Ali Saidu yeye tsi mradji. No Ali Saidu. Kadja radji hadje bahari. Wala djale tambe madjila la djivani, sha haradji ha ndrongo, hakika ye mradji, Ali Saidu. Ngapvo Docteur Ahmada Musa. Ikao woyi, tsi docteur wehe ziungo bahi, she docteur wehe ada na mila kwezi. Woyi kashiya nkuradji. Naremwa, naremwa. Ngapvo Abdu Sufa. Ngapvo bwana Divijili. Ikao Divijili woyi kwezi. Woye hutsaha ze nkali nkali hazisiha. Naye kahimi nkuradju. Sha ye usubutu asi bo hari, hangala kali kali hazi. Ngapvo Papa Jageri. Ngapvo Bwana Bilau. Ngapvo Ali Msamlila. Ngapvo Ibrahim Mwinyi. Ngapvo Mmad Abdallah. Na Ibrahim Abdallah Assassin. Ngapvo Souvenir Papa Rakib. Ngapvo Abdou Bakar. Hai. Na bwana ikao ilazimu rimvumbwe ndrondrondro, wowo ide mwana rimtrendeze usoni haku ndrondrondro, wowo ide mwana wadjau tsena, wahetswa daho, mwele daho lo rumini, bwana Lejak. Baho daho niho kwezi, mdrume, wo hamba hirizi, notsi hirizi ya kiritasa muru dunia. Hau ya mri mudu wa muru dunia. Sha nda wala ko kwasonyo no undjilia na wandru wevudjiwa. Ikao wakati lono unu kwezi bwa dunia. Watrendewa ni Asumani Muridi. Watrendewa ni Black. Watrendewa ni Swaliha Hamada. Bwana Komiseri Chacha. Naremwa, naremwa, shanga mfili. Hassan Ashikali. Hassan Sheha. Papa Shahidi. Ali Mzee. Ali Mmadi Mzee. Monsieur DC4. Ngapvo Monsieur Black. Ngapvo Salahuddin Mbaye. Mahamudu Mmadi. Habudu Sujauma. Ngapvo Saidi Yusufu. Ngapvo Saidi Yusufu Djunde. Ngapvo Nurdin Malala. Ngapvo Abdu Nurdin. Ngapvo Kambi. Abu Nurdin. Nurdin Malala. Wadjau tsena, rimwambiani ukaya le daho linu linu djiva la isinde la minazi ya ndronga ya mafura, apvengeza mafura ze sodo undi haiho kwezi. Ngapvo Sabena, ngapvo Baleve, ngapvo Asumani Mdauhoma. Ngapvo Ali Mwandjie. Haizo kwezi. Ze janibu izo. Zili zimodja. Wamba zimodja. Wasifiana ze alama. Wamba heli zao hwenda mbwani. Nena mna wadjo ukingi e manene. E manene ndanyi. Wo wa shihoni ya djunda mawe. Washihoni ya djunda mawe. Ikao wakati lono unu kwezi. Mtrendewa ne sudjaa msharishi wa faswaha, bwana Said Omar Said Hashim. Naremwa, naremwa. Nasi amuru dunia ngasina uaminifu. Hukana rimbeiliani Djumwa Abdallah. Neza dunga yapvo. Sha ye mana rakubali rambalia. Ridjuwa ka ho dahoni hunu kodja haze kafu ndraru haramu. Bo bwana Said Omar. Kodja heya ka djidji. Kodja heya ka shukuria. Kodja heya ka lipvi ndjema. Yapvo ngasina uaminifu kwezi. Ridje na hulendza nkundwe. Na hitswa iradji. Na hubwe matso ndrondrondro. Na hubwe matso ndrondrondro. Wo kamna mrenda dja upanga wa pindo ha ubwe la shuhuli ha ukanga la sontso la twaza nhondo shindo ni kwezi bwa dunia. Wo upanga wa pindo, mri ezini ya letari mru solatsa. Bwe la shuhuli, eka mrendo dingoni harenga lirumia, mru liradja ndodje ka uliko mao udjita twahara, eka uliona ududu hamuo. Kanga la sontso la twaza nhondo shindoni, eka huze zanu, wotso lira madjadju. Kwendeza. Apvo ngasina uaminifu ka kamna humrenda djeze ndrongo izo. Baada wo, ho dahoni ho kwezi, wadungwa, ikao nde mzeye, thumma nde mzeye Msaidi Halidi. Ikao Msaidi Halidi, nde yarenga le djembe yanika bwana Said Omar, ado lirumia. Ngapvo Hamada Habudu, ahi, ikao Hamada Habudu ahi woyi, Weka shankuraju. Kawambisa rubuza. She simia shahara yo hamisa ifaza mdo za sija ntida wa shirubua. Rubati nga mfilme sha. Ngapvo Hassan Ashikali. Mdjuwa ya rendao. Ikao ikwezi. Ye hurenga fumba nao djamna saruma ya wambe. Ngapvo komiseri Ashikali. Naremwa, naremwa. Ngapvo Ahmed Halifa. Naremwa. Baada apvo kwezi. Ngapvo ze hirizi zo dahoni ho kwezi. Ikao ze hirizi zo dahoni izo, iho kwezi, ho dahoni hunu kwezi. Ngapvo Salimu Ali Usufi. Ngapvo Isa Limasi Msaidie. Ngapvo Maalumu. Haizo kwezi. Ngapvo washangirizi wahao. Ikao washangirizi wahao kwezi bo wa dunia. Wo kwareme na ufunye matso, sha ika ngwarema wo ubwe matso. Wo udjuwa zo warendao, wo ufikiri ndro warindro. Ngapvo komiseri Ashikali. Naremwa. Ngapvo Ahmed Halifa. Naremwa. Ngapvo Inusa Ashikali. Ngapvo Mabura Ashikali. Ngapvo Mabura Ashikali. Baada apvo kwezi. Karibu kaiza yapvo. Amma djana tsiwono Zed Omar, hadunga na Msaida Halidi, wadja wapara Muhamadi Mbaye, wawadjiri magari mfukare, wandjia midji mfukare, warenge mazarifu mfukare, wasomo hitima mfukare, hahunala, ye udjo tra fitina harumwa enikahi yahawo inu. Ye udjo tra fitina harumwa enikahi yahawo inu. Ye mfumoraru ya fundrindrihe. Ye mfumonne ya funyarihe. Ye mfumotsanu ya tsanuhe. Ye yahowa ya hodohe. Ye djumwa ya djuhe muo. Ye mfumontsi ke montsi yahe. Ye mfumbili ke mbili yahe. Amma kwezi tsena. Tsamba wasiya nuhambiye bo Djumwa Abdallah. Ika bo Djumwa Abdallah. Ika ngwandzo uke mhuu wa bahari. Ungomba ni uke mbaya waho. Wangu wa hubadjini mhuu wa mfi. Mdru kadori ya husisa husi. Kwezi watukufu. Tsambilwa nuhambiye bo bibi harusi Hadidja. Ikao ye hadisi yo tsambilwa nuhambiye yo ni Mbaye Tambwe. Ukaye sheleya. Ba mwanamshe udjo kaunga uri. Ye hwenda uri hadja sururi havumuna mwa mwi wahahe. Be yashindwa ne ledjendo, ne mizaha ho ndziani, notse hawandwe mwone mana masina, yambwa mlahe bo jirani wahahe ba ilo gari lo pashia. Kwezi watukufu. Baada apvo, rimwambiyani kwezi watukufu, uka rirumiwanyi. No wenyi djiba la isinde la minazi ya ndronga ya mafura. Maha mitsonde na mvua na upepvo we hira na rambi zerema na miduguma ya ihawe vuka we sabo ntimisho wa rosheya. Warinika Djumwa Abdallah, ya hima ndro dje mali sakira, ya djuliliya dje mihudana ya maze, yako utanguliya dja mna djiva nao, yako hurenga dje ze masimu za dimani, yako hulenza nkundre dja mna saruma ya wambe, ye wana ye huza dja mna ntsimba nga matidje. Rinki warimnikeni. Rinki wawadjau tsena. Ne za humnikani. Ili wadjau tsena. Eka mdenge djifiri mrenge mdo pvangwa ye djifiri kwezi. Pvo rinkiwa milioni 8 na mbe 11, ridje rizele ho dahoni hunu ha ana kwa ana kwezi watukufu wa dunia. Kwezi watukufu. Djama ko djana ngaridjuwa ono ndrongoo. Hau rifanye sherehe, pvarumishiha emilio harumwa ye twarabu. Ila raka huzina no djiviwa no rema na mavipvo mafuzi dju no tsiha redjiviwa. Bayi kwezi bo wandru hupvwandzana karibu de wasubi bo mwa udja ze nyumba za nyanyu wandru waume. Ribaliya ze milioni 8 na mbe 11, ikao kwezi. Eki mswahafu, wandru wandisa upande wahe mahari. Amma, eki mbaye tambwe, si uhandisa wo upande hele djosa mindru. Watukufu kwezi. Le djosa mindru, 4 millions. Eka ridjwandza nambe 4 millions, ngaridjo ufasiri ye kikomori yahatru, rambe zihwi madjana manane. Raha. Ye nkorwa zihwi madjana mayili. Ye nkarwa zihwi mengo mine. Mabiri ya riali zihwi kume. Mrengo wa mdzadze, riali zihwi djana. Pvao la mbaba, mbe na zihwi mengo mine. Pvao la mdzadze, mbe na 150 000. Swashenda, riali zihwi mengo mitsanu. Mkayi djumbani zihwi mengo miraru. Masakalavuni zihwi kume na zitsanu. Ndrovi na nazi, riali zihwi kume. Mahari, kola mbe na wana wayili. Mitsele mbe, mbe nne. Dalao mbe na riali zihwi mengo miraru. Usiyo mbe na riali zihwi kume. Mtsele wa ntswashenda riali zihwi kume na zitsanu. Yapvo ye total kwezi, ujimlifu, ngasina riali, ngasina 8 millions. Zihwi madjana kume na zirandaru, na mbe kume na mudja, ndedjo 8 millions. Na mbe kume na mudja. Hayizo kwezi, أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ah, wala kwa daka micro. Kwezi watukufu wahe Komori, kabula rahane Dar es Salaam ya mila na ntsi, hayini yamba hodi, mdru tsamba karibu. Apvo ngenyi wandru wahe ntsi yangu wongwe, mabaliwani mdjomba hangu Muhammad Mbaye, hudjo handuza Said Omar bin Said Hashim, pvo bandani ha Salim Halihi. Pvanu ridja ha mila na ntsi. Na mila na ntsi yo hana hupvo fundi Shakuru. Apvo nge kwezi, owababa odahoni hunu, wanika riali zihwi mengo miraru, nde sabuni yahe ntsi yangu wongwe yabalwa ni Muhammad Mbaye, hudjo handuza Said Omar bin Said Hashim. Yapvo zilo yapvo nyi nde mdjuwao kwezi. Ngongo kami. Voilà. Ewa, Sheikh Abdul Karim. Kwezi watukufu wahe Komori, ha wakala wahe le daho la Djunda Mawe, hususwan ndo handuza ye mwenda mbepvoni wa Alhadji Bakar Ismail. Ye makati yanu ye amiri wakati ulo yapvo, nde mhuu wahatru, sultwani wahatru, Alhadji Al-Allama Said Omar bin Said Hashim wa Hashim wa Mwinyi wa Mwinyi Mkuu Mfoma Ngazidja. Bahi kwezi, ha muunganyo wahe shihoni ya Urumini, ho dahadju hazalihani haye Abu Ruh, wa mwana Hadidja mwendza baraka utsina shonga. Na mdjomba hangu mze Hamada Mmadi, ye shihoni ya Abudwa Msoma na mba mdru wa pvili. Bahi kwezi, ze lakile zilo ho dahoni la Djunda Mawe, nde mtukufu kabaila mwa Urumini tsena, wahe bani hangu, na mhale bahi ndo yapvo no? Wahe bani hangu mwanama, Salimu Ali Yusufi, na zuki wahe Isa wa Halmasi. Salimu Mnyongofu. Uwo nde yalola mwantsitina wa Saidina, wo handuza Said Omar. Hadja hadungwa ni zuki wahe Muhammad Swalihi Umuri. Bahi kwezi wandru wao watsanganyiha, wanika ze ntosa zo mdjini Mbepvoni, Ndje nimwambiyeni hukana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bahi kwezi bo watukufu, ye ndola inu, ngaridjo husubuti rambe si wa Dembeni, ka inu nde ndola ya Fatima binti Rasulillah na Saidina Ali. Hauka maka huka wendji bo Ngazidja, no mtrumwa Mngu hatsauwa Saidina Ali, yo nasaba nde yaka hutsahwa. Hauka mali uhisa, sha nasaba kehisa. Apvo nge ho dahoni la shihoni la Djunda Mawe, waka utsaha nasaba, wandjiye shihoni ya Urumini. Yapvo inu siniya, yaka ufinihwa siniya. Hauka kwezi, ye mfumbili ya juzi, ribaliye mwana Mdjunda Mawe rimbe ho Urumini, Hasani wa Ashkali ya haya. Hata lelo inu, rirenge kabaila wa Djumwa Abdala, rimbala hudjo dahoni hunu kwezi bo Ngazidja. Bahi kwezi, ye hadisi nambwa nimwambiyeni, wo usiku wa djana pvo masihu, bo député shemedji wangu, tsihundru fax, na yerewa yoni, ne koko mo dahoni hunu, yaka hudungo mfano wahe ndola yahe mwana wa mdru uhoma mfaumi kwamba ni lashili oha nkondje ya mzaya. Ya mzaya ho Ntsaweni, ya mzaya na mzade Mbadjini, na Feda Djamu wa mdru uhoma mfaumi. Hauka Feda Djamu wa mdru uhoma mfaumi wakati yaka utsaha lolwa, wa Fumbuni waroha wandjiya Dembeni. Bahi pvo wandjiya Dembeni, wadja ho djumbe la mawaziri ho Nguongwe, warenge msa shahidi kabaila la Dembeni na Panda. Bahi wakati ye Ngazidja tsanganyiwa pvwa mnadhari, ye koko ya ko Nguongwe makati yawo, hado parwa mhazala Ntrede, ndi mwana mshwa. Bahi mhazala Ntrede, wa Yahaya Mmadi bin Sweifu, hamba bo Ngazidja ngamwendo Fumbuni, kamtswenda iho mwende mwazine igwadu hauka isho tsi sha hanyu bo wa Dembeni na wa Nguongwe. Sha ngamwendo Fumbuni, mwende mware salamu. Mbeti karata, mzine tari la ndziya la mtsana na wewu. Mbeti karata yambwa waziri Mnguongwe. Ye turufu baoni msa wahangu, hauka ngudjo lishinda, sha kalina humshinda. Yo nde hadisi yahe ntwe mwana wa mdru uhoma mfaumi, yaka hulolwa ni msasha. Bahi izo ndizo koko hangu, uzala Halidi, ye koko mo dahoni hunu, yanere fax yo usiku wa djana. Hamba bo mwana, ngorumwa ho Urumini, ngodjwambiye mwanama ye fax iyo, widjibile mwanama, koko waho Zaina Madi. Hauka Mbadjini, inu ntsi ya mzade Mbadjini, ntsi shakaye bo Ngazidja. Kona mdru mzade sha mdru mmi, bahi makoko wangu wa umaili, wa wandru zade sha wandru waume. Zaina Madi Mbamba seha. Bahi hamba nimwambiyeni hukana, ripvulwa ridje pvanu ridje rire salamu ya mila na ntsi. Ribeti karata yambwao mwana Hadidja wa mze Hamadi Mrisa hufa. Ye turufu baoni. Djumwa wa Abdala yazalwa henyura, djumwa usiku, djumwa pvo baada swala, ho Urumini. Hauka ho handza ha Mungu, bo Djumwa Abdala, ngodjo shinde wahatru, she wahatru kana uhushinda, hauka mdru mmi nde mfaumi. Apvo nge kwezi, tsambwa nihwambiye hukana, hudungwe la mnasaru mawembe ntsu yaenda Ikoni, bo Djumwa Abdala wo mdjo ho dahoni hunu. Hauka ngodjo heza sumbwi dja kudumilande. Uhime uradjihe dja mbeneni ajali za ililo mbuleni. Urendehe noho wa mwenda alamani. Hauka noho wa kweli ye hupvime milendje, hasisi pvo husini yaonde makati ntsode ziliyawo. Izo ndizo nambiwa ni Said Omar bin Said Hashim nihwambiye. Hayo kati ikao yaka urenge mwana mshwa waziri. Asultwani mdjomba hangu Ibura Mbaye. Bahi kwezi tsimwambiyani hukana ho dahoni hunu. Ho dahoni hunu, tsimwambiani hukana, hunu ndo handuza Bakari Ismaila. Hunu ndo handuza mze wahangu, Ali wa Masheme, Mwinyi huza mdjomba hangu Ngwiri. Hunu ndo handuza Ali Mwinyi Daho, Mwinyi huza mdjomba Iliasa. Hunu ndo handuza mbaba hangu Msaidie Shando. Hunu ndo handuza mdjomba hangu Usufa Hali. Dembeni na Mvuni mabwana. Hunu ndo handuza mbaba hangu Sujai Jihad. Hunu ndo handuza Msaidie wa Halidi. Hunu ndo handuza Salimu, wa baba walo ho dahoni hunu. Yo nde Miftahul Bab ya dahoni, hauka ni daho la kweli. Pvahanu dja pvanu, ye mbaba nde mwinyi daho wa mndru. Ba ho dahoni hunu, hunu ndo dahoni ha Salimu Hali Yusuf. Hunu ndo dahoni ha Isa Limasi. Hunu ndo dahoni ha Muhammad Swalihi Umur. Hunu ndo dahoni ha Muhammad Abdu Chacha. Hunu ndo dahoni ha Muhammad Mlatamu Domoni. Nde mwanashe wangu Ibrahima Mbaye Halidi. Nde mwana hangu Abdurahmani Hasani Bwana. Hunu ndo dahoni ha bwana harusi, hauka bwana harusi, pvanu ngarifanyo mila sha hesa nge mbaba hunu dahoni. Djumwa la Maruru. Djumwa Abdala. Ye shuhuli inu itukuziwa. Ye shuhuli inu itukuziwa ne préfet wahatru, Saidi Mwinyi Bwana, ngamdjuwa uka yo nde main droite ya mbaba Rukia. Ye shuhuli inu itukuziwa ni mdjomba hangu Ibrahim Mwinyi Aziri, ngamdjuwa uka yo nde main droite ya mbaba Rukia. Hunu ndo handuza Muhammad Ashkal, commissaire central de police nationale yahe Komori. Hunu ndo handuza Al-Ustadh Inusa Ashkal. Ho dahoni hunu washangiriwa, hauka Hasana Shikali haka uteza, hatezizo mdjini za Hadjula Hambu. Hunu ndo handuza Muhammad, o handuza Muhammad Twahiri za Hadjula Mbu. Hunu ndo dahoni ha Maalumu ho mdjini Kanzile. Hunu ndo dahoni hunu, e mwana hangu Abdillahi wa Muhamadi, koti la dhahabu, udjo nipveha pvanu dja pvanu ho handza ha Mungu. Hunu ndo handuza Abasi Muhammad. Hunu ndo handuza Sultwani Muhammad Chacha. Hunu ndo handuza Musa Halifa. Hunu ndo handuza Yusufu Musa Pop. Modra mdru wa uhoma. Maburwa Ashkal. Hunu ndo handuza e mwanashe wangu Ahmed Halifa Shahe. Ikao Hasana Shikali hafungatsana hauka halola daho kuu hunu mdjini hauka halolo gandze. Ho handuza Ahmada Muhammad Jitihadi na Isa Ahmada. Ye, ngasina shemedji watru kwa uparwa Abdu Mmadi mo mdjini Sumbusa ya Mbadjini. Ngasina Ali Hamadi. Ngasina Hasani Bakari Hatwari. Ngasina Mmadili Amin. Ngasina Yusufu Darweshi. Bahi kwezi wo wandru wawo, wandru mu ho Urumini mbeza mihandru. Engwa pvanu wa Urumini. Bahi kwezi ho Urumini mbeza mihandru, tsimwambiani ukana inde Urumini ya Mmada Tajiri na mze Hamada mdru wa uhoma. Wakati ikao ye binti harusi ye mdzadze ya mzaya, woyi hazalwa ni kabaila lo Urumini, mwenda mbepvoni neno wahatru, na mdjomba hangu Muhammad El Hadji wa Hadji Mbaye mdru wa pvili. Bahi kwezi, ho dahoni hunu, ho dahoni lo Urumini, Muhammad El Hadji wa Hadji Mbaye mdru wa pvili. Bahi kwezi ho dahoni hunu, ye kudumi ulo pvanu hapvasa inu, ngapvo mbaba hangu Twaibu Amadi, yadjo uhoma hata hale ba kapvadja ha roho nduhazi. She makamu hayanika mdjomba hangu, waziri mzamani, Ibrahimu Mbaye. Yadja yarengwa ni mdjomba hangu Muhammad Mbaye. Hadja hadungwa ni mwanashe wahe Ali Saidu Koti la Dhahabu. Ali Saidu Koti la Dhahabu, enge pvanu, basi pvanu. Hadja hadungwa ne bani hangu mwanama, al docteur Hamada Msamlila. Yaka uhidjiri, yahidjiri ya undroni Maluka. Rawaona ridjo huwaona kwa shimedji wangu wa dhahabu. Ndjisa kofia dhari zo rizo shimedji wangu yamba nambe. Bahi kwezi, wadja wadungwa ne mwanashe wangu, Divijili la Maruru. Wadja wadungwa ne mwanashe wangu, Ali Musa. Bahi kwezi wo wandru wawo, ho utukufu wahe mwanama. Ah, merci, ma petite. Ma petite. Ho utukufu wahe mwanama, ahika wo inde zuki wa Al Harusi. Naremwa, naremwa. Hamba nambiye wo wababa wo dahoni lo urumini. Hauka awaluhu, nde kabaila mle mradji pandwa mwana wahe mwananyasi mbaba Salmata na Hasani Sheha Shamwini. Mbaba Ulozo. Hadja hadungwa ne mtukufu wahe mwanama zuki wangu Athumani Muridi. Hadja hadungwa ne hatwibu wahatru Al-Allama Al-Sheikh Swalihi wa Ahmada Twaibu. Hadja hadungwa ne mwanama zuki wangu Papa Shahidi. Hadja hadungwa ne mwanama Chacha. Naremwa, naremwa. Hadja hadungwa ne mwana mshe hangu, mrisa hufa ridjo utimizi izo nazamba Marseille, wa Nurdini Malala. Hadja hadungwa ne mwana mshe hangu, ndjo utimizi izo nazandisa Marseille, wa Ali wa Mmadi Mzeye. Ali wa Mmadi Mzeye. Harumwa samba fumba, mba mazini. Bahi kwezi. Ngamdjuao hukana ndola inu, inu siniya, yaka hufinihwa siniya. Hauka bwa Ngazidja. Yambwa ulindo Mngu kahomo hudja, roba na itsofula bwe yambanza wo kana shiwano. Bahi ye mdzadze wa bwana harusi, hauka shingazidja shahatru, ye mwana mshe wa mndru ye mhuu, wola mdzadze wa mndru ye ndrabo. Bahi ye mdzadze wa bwana harusi, ikao wo nde mdzadze yakahuloze mfumbili idjao. Pvoko si wa Dembeni si humpara mhaza makemba wa Mwinyi Wandru. Haye hudjulwa ha dzina la mwana Zainabu Abdallah Mwinyi. Mdzadze Ulozo. Bahi hamba hukana. Yena mbezo ya hamba. Ye hamba hindri. Hatsona mba ndredjeyi lila suala ka ulindo Mngu kahomo hudja, roba na itsofula bwe yambanza ukana shiwana, ba hafulo urumini, pvetsina shiwanda. Apvo nge kwezi, za hwamba kazihisa, ngaridjo uzi yapvo, hauka ho handza ha Mngu, bo mwana, hudjo dahoni hunu. Hudjo dahoni hunu bo mwana. Wodjo zaya, uloze, urine, hudja mdrume. Ngodjo hisa mwinyi daho mdahoni, bikudratillahi, ho handza ha Mngu, hauka hudungu, ilo Saida Hashimu yalidunga hodjo dahoni hunu, nilo Abdwa Msoma adunga hodjo dahoni hunu, na shikali wa Yahaya bakwadja djitwa, wo wahudja, وما على الرسول إلا البلاغ المبين، والعفو منكم. Ndi hindri. Wadjuwa ndipve na udjo damanga. Ya ndipve na udjo ya djabu. Ah, she, tsionangendo. Tam, tam. Tam. Sha sanu wo wendji tsena. Wati. Ta. Haya. Sha, zadjalisa foto. Rangu ndo ni bwana harusi rangu. Ah, nge djeri nge mafoto. Randja nge foto. Ah bon, vous filmez ? Bi harusi atsioni he rangu?